Tormenta. Storm. Storm. Viene una gran tormenta. A big storm is coming. Emergencia. Emergency. Emergency. Ten listo un kit de emergencia. Keep an emergency kit ready. Linterna. Flashlight. Flashlight. ¿Tienes una linterna? Do you have a flashlight? Pilas. Batteries. Batteries. Necesitamos pilas extra. We need extra batteries. Botiquín de primeros auxilios. First aid kit. First aid kit. ¿Dónde está el botiquín de primeros auxilios? Where is the first aid kit? Suministro de agua. Water supply. Water supply. Revisa tu suministro de agua. Check your water supply. Comida no perecedera. Non-perishable food. Non-perishable food. Compra comida no perecedera. Buy non-perishable food. Corte de luz. Power outage. Power outage. Prepárate para un corte de luz. Prepare for a power outage. Radio. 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 Escucha la radio a pilas. Listen to the battery-powered radio. Evacuación. Evacuation. Evacuation. Conoce tu ruta de evacuación. Know your evacuation route. Refugio. Shelter. Shelter. Busca un refugio seguro. Find a safe shelter. Alerta. Warning. Warning. Escucha la alerta meteorológica. Listen to the weather warning. Lluvia fuerte. Heavy rain. Heavy rain. Hay lluvia fuerte afuera. There is heavy rain outside. Vientos fuertes. Strong winds. Strong winds. Cuidado con los vientos fuertes. Watch out for strong winds. Inundación. Flooding. Flooding. Evita zonas propensas a inundaciones. Avoid areas prone to flooding. Quédate adentro. Stay indoors. Stay indoors. Es más seguro quedarse adentro. It is safer to stay indoors. Cierra las ventanas. Close the windows. Close the windows. Por favor, cierra bien las ventanas. Please close the windows tightly. Desconecta los aparatos. Unplug electronics. Unplug electronics. Desconecta los aparatos durante los rayos. Unplug electronics during lightning. Mantente informado. Stay informed. Stay informed. Mantente informado a través de las noticias locales. Stay informed via local news. Sigue las instrucciones. Follow instructions.
Follow instructions. Sigue las instrucciones de las autoridades. Follow instructions from authorities. Mantén la calma. Keep calm. Keep calm. Es importante mantener la calma. It is important to keep calm. Revisa a los vecinos. Check on neighbors. Check on neighbors. Revisa a tus vecinos mayores. Check on your elderly neighbors. Contacto de emergencia. Emergency contact. Emergency contact. Guarda un número de contacto de emergencia. Save an emergency contact number. Aléjate de las ventanas. Stay away from windows. Stay away from windows. Aléjate de las ventanas durante la tormenta. Stay away from windows during the storm. Carga tu teléfono. Charge your phone. Charge your phone. Carga tu teléfono antes de la tormenta. Charge your phone before the storm. Asegura objetos sueltos. Secure loose items. Secure loose items. Asegura los objetos sueltos en el patio. Secure loose items in the yard. Evita conducir. Avoid driving. Avoid driving. Evita conducir si es posible. Avoid driving if possible. Escucha las sirenas. Listen for sirens. Listen for sirens. Escucha las sirenas de emergencia. Listen for emergency sirens. Prepara un plan. Prepare a plan. Prepare a plan. Prepara un plan de seguridad familiar. Prepare a family safety plan. Estate listo. Be ready. Be ready. Estate listo para cualquier situación. Be ready for any situation.